जों tining ke Maggi no rojawi o Maggi no sarapjak tuyo somoi tongkha tuyo somani pore kisa bo norom kha noromoi tabo kaisa manui chomjak manui ta kaisa manui o khe sewinai rwkha tabo bono chwng tokti bai khe songnai tabo karai kutung manui tare kaisa plastic chiklar khe nadi tabo kol kha kolni pore tabo Maggi mix khaikhe monoi nai kon nadi ani sajal bit bo belai kheno Maggi thukjago chwrai bo Maggi belai thukjago sajeng khosai bo chai tongkha nadi thokjago Maggi hinkhe kungtwi bolo pepe gwi tongkha khosai chai tongkha Maggi khosai chai tongo sajeng sajeng tongthokjak kha bo belai kheno thokjago Maggi khosai chanai bo tabo haino hai kaisa khosai chai tongo bo belai kheno thokjagui tongthokjagui tongkha mosawi yak pakui.